Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 17 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mog bagi e Busidong cóorore kobza gorí baade Rohingyar fara ókkol furai di félaiye, Rohingyar sompotti ókkol hári loi félai ar manúic ókkolore górottu betor gorí baade honó asá zowa gorí no fare de hálot, maincóttu háite tákite muckil óiye, ar zan basaiteyó muckil óiye. Eén hálotot beca beci Rohingya ókkol dec sáriyoré Bangladecót dái aiccé de asé. 2024or mazé homot 60,000 manúic Bangladecór mazé faraiyóre aiccé. Kessú manúic bordarottu wafes goijjé de asé. Héndilla wafes goijjé de kessú maiyafuain ókkol Mog bagi ókkole doriyar soror mazé lat faiyóre bolotkari ókkol goijjé de héndilla bidiyo ókkol nili aiccé. E bolotkarir cíkar boinné de maiyafuain híin óilde Busidong cóoror elakar. Hítara 7 mac foijjonto farar mazé muckilor sáte zibon gorí Bangladecór mazé foóñiccé goi de héçe PDR e lat faiyóre wafes goijjé. Bormar hé saide farai baade Mog bagi ókkole lat fai hítarare dóri nizaiyóre maiyafuain híinore bolotkari goijjé ar hítarare zamai odde fuaindor montu bolotkari goijjé buli tinnó maiyafuaye bidiyor montu aiyóre boyan diyé. Mog bagi ókkole zulum goijjé de yíanor babote insáf faibálla buli yó hítara bidiyor mazé zanaiyóre aiccé. Rohingyar maiyafuaindor uore cúde ebar no, beci dofa Mog bagi ókkole bolotkari goijjé de asé. Kessú maiyafuainde córma no hoileyó kessú kessú riport ókkol niyoli aiyér de. Rohingya ókkolor uore Bormar militariye jenosaid goijjé de híyanor babote Gembiyaye ICJ r adalotor mazé kes goijjé. Hé kes híyanor mazé Gembiyar hé saidottú modot goríballa buliyóre Beljiyam hoó de dec híyano camel ói aiccé. E foijjonto 11 wán dec Gembiyar hé saidottú camel óiye de híyan zana giyé. Dhisembor 16 tarík loiyóre Beljiyam hoó de dec híyane Gembiyar saidottú ICJ adalotot karwair mazé camel óibo buli zahér goijjé de. Rohingyar kesor mazé Gembiyar saidottú tíyaibálla Kanada, Denmark, Frans, Jarman, Nedarlend, British, Slovenia, Maldiv, Ripablik Ayarlend, híyar baade lasottú Beljiyam hoó de dec híyan camel óiyore aiccé de. Afrikat asé de Gembiya hoó de dec híyane Rohingyar torfóttu zaiyóre Bormar militarilla 2019 salor mazé ICJ adalotor mazé kes goijjé de. 2017 salot Bormar militariye zulum goríyore 7,30,000 Rohingyare nizor decóttu niyolai diyóre Bangladecór mazé durai di félaiye, ziyánor zoriya Bormar hélafot zaiyóre kes óiye de. Ehón Rohingya zatittú ettefak bana foredde. Aijjó foijjonto Mogor dalali misá hotá. Rohingyar mazé naettefaki e dóronor hodún hálot foida ówa fán. Hala hamot cámil accíl de kessú maincé midiyar uore afuwa hóbor ókkol soladde hán dahá giyé. Rohingya Mozlum TV hoó de uggwá cenelottu aziya 17 tarík loiyóre 12 minit uggwá bidiyo bair goijjé. Híbar mazé hodún afuwa hotá loiyóre ducmone bol fade héndilla hotá ókkol, hakikot noó de hotá ókkol saijjé de híyan dahá giyé. Ehón rifuzir kemor mazé ARA r, ARSO r, Islami Mahaz, Haling Group hoó de manúic íne fuain ókkolore bírar decót zaibálla, ar hítarare Mog bagire dibálla bírar, decót larái goittó zaibálla bírar, e dóronor hodún hotá hoiyé de híyan dahá giyé. Mamala hín ARA ttú Mastor Nobi Huson, ARSO ttú Kukuling, Tufi Ayub, Hafez Muhammod Nur, Abdul Halim, Islami Mahaz ttú Moloi Rofik, itará laráilla buli hoi fuain ókkol kuittar buli hoiyé. Manúic íne fuain ókkol nizaiyóre Mog bagire der buli hoiyé. Hotá huwár mazé Bangladecór sórkarore foijjonto berai surai hoiyé. E hotá hoódde manúic ibár hotáttu Mog bagi ducmon ókkole bol fade héndilla hodún information ókkol céar óiye de híyan dahá giyé. Arkan raijjor mazé ARSA baade ar honíkiyáttu táibálla zaga nái buli hoiyé. Zailé ARSA zoó buli hoór. Arkan raijjor bútore ARSAre zaga hone diyé de? Náki tará banaiyé de? Náki Moge diyé de? Náki militeri diyé de? ARSA hoó de híba nize militerir dalal ói baade ar zonor hoó militerir dalal. Ehón koumor bútore ettefak laadde, fitena lagedde noó. E ARSA saport goré de endilla hodún midiyattu koumor bútore naettefaki foida ówa fán, afuwa misá hotá ókkol sáre de yían koumolla hóti baade faida nái. Tuáñra ARSAr midhiyattú zendilla Bangladecór sórkaroré berai surai hotá ókkol hoór, e sórkar híbaye tuáñrare táito nodilé, tuáñrare sáhara nodilé, tuáñra hoçé zai tákiba? Tuáñra hoódde hotágin tuáñra nize baze fúno, ar tuáñra hoódde hotágin sóhi hoddúr? Forman asé né? E Rohingya zatire 2017 lóti forman sára misá hotá hoi hoiyóre garát félai de félaiyó. Ehón uçíballa sáhara nái de koum ibáre kibáfe tuliyum de, yíanoré sinta báfa nogorí, garáttu uçíballa saádde hodún maincór matár uore théng dodde yían. Koume tuáñrar hákikot zanibó de hédin maf goríbo né? Sosal midhiyat hotá ekkán hoói zoór goi. Yíanor zoriya koumor uore hóti óibo né, fitna aibó né, e hotágan sinta nogorór. Galottú aiyé de héndilla hotá ókkol hoói felór. E Rohingya Mozlum TV hoóde ibáttu hoiyé de hotá iínor forman ki asé? Sóbut ki asé? Ar sóbut tákile diyóre aiyó. ARA, RSO, Islami Mahaz, Halim Group itará Mogoré Rohingyar fuain ókkol diyé hoódde héndilla forman tákile koumor muúntu tulí diyaiyó. Kempóttu mastor ókkole hoiyé buli hoiyóre fáça hotá ókkol nohoiyó. Ehón ettefak óiballa buliyóre bicí hotá nohoóir, tuáñralla hotá bicí asé. Aziya eddúr loi céc goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RRB Sóiyod fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.